Okay, good afternoon. For today's session, we'll be discussing phase shift keying or PSK. So phase shift keying, particularly BPSK or binary phase shift keying, is the most widely used binary modulation technique. So when you say binary modulation technique, ang output or possible outcome is dua ra gyud. Okay? So meaning, i-contrast lang natin sa ASK and FSK, mas widely used ang BPSK. Kaya ang QAM, dili man siguro binary ang QAM. I mean, at least ang pinaka-basic ng QAM, dili man siguro binary. No? If I'm not mistaken, 4 siya diretso or 8 QAM giday gani. No? So, BPSK is the most widely used among the binary modulation techniques or binary digital modulation techniques. And aside from that, BPSK is also still used today extensively, no, in GPS, in wireless LANs or Wi-Fi, WiMAX, RFID applications. So, important nga makabulotaan ni at least gid ang phase shift keying and QAM. Okay, mao gid ang basis atong mga modern communication electronic communication systems. No? Medyo specialized na ganitong FSK, no, sa military, near field communication. Ang ASK di kayo ginagamit sa. So most commonly used PSKs and QAMs. So here is the truth table of a BPSK na scheme. So, tungkol kay digital siya, it has only 2 inputs, sa binary inputs, 0 and 1. And take note yung output phase, okay? Output phase, when we say phase shift keying, ang i-modulate or i-manipulate kibali sa modulating signal sa atong carrier is ang phase sa carrier. Okay? So, ang phase sa carrier. So, ang formula sa atong carrier would somehow look like this. Say amplitude, sine 2 pi f plus phi. Okay. So, muna ang phase. Muna siya ang phase. Sine 2 pi f plus phi. Phase. Yeah, muna siyang i-manipulate. Meaning, for PSK, both the amplitude and the frequency are constant. So, ang output yun ani, kung atong i-drawing ni, constant lang ang phase and ang amplitude is constant also. So, asa siya nag-differ ang phase. So, what does an output signal look like kung i-manipulate ang phase? It looks like this. Let's say, for example, basic lang, logic 1 and logic 0. So, sa logic 1, muna iyahang sine wave. Kasi nga na. No? So, 111 siguro na eh. 111. Kung i-shift na ito pila ba? 180 degrees. What does it look like? Masyag naka-delay nga sine wave. So, kung i-delay na itong sine wave, masyag yan yun. Bale, diba? So, naka-phase shift ni ang ikaduha. No? This one. This one is naka-phase shift og how many degrees? 180 degrees. So, meaning, so to musaka na og siya sa graph.
Kung i-modulate ang wave, ang phase sa wave, dili sa kanaog, ma-move siya from left to right. Malagi nga na, basically may tabo ends. Kuanto, I think yung ginapasabot, clumper, masil to, kung mo swing siya left right. Oh. Kung sa kanaog mo, to ang clumper. So, lahi na po siya nga kuan, di ba? So, marag as if yan, di ba? Before we go further, speaking of shifting left to right, just imagine mo ning atong original nga sine wave. Yan na. Okay, mo na ito regular sine wave. Kung i-shift na to siya to the left, okay, meaning atong gi-advance, no? Mahulog na atong gi-advance atong signal. Instead nga mag-start dire, mag-start ta dire. So atong mas nauna yung starting point kaysa sa earlier, no, kaysa sa yung original. So kung yan ang itsura sa atong signal. Bali pod if ato i-delay. No, ang first is advancement. Kung i-delay na to, meaning instead nga dire ang starting point, na siya somewhere after 0. So pwede siguro yung kung delay siya. Mapalas mo siya itsura noon sa taas, pero lahiyo na lang ako ang red para malagklaro, no? Lahiyo na lang siya nga kuan. Lahiyo na lang nga pagka-advance. Erase mo ng tanan. $90 na lang nga phase shift. Para lang i-illustrate ang 90 degrees na phase shift, later lang ng 180 degrees sa actual na PSK. Kung 90 degrees, yan yan na. Mas nag-advance siya. So on so forth na. Kung delay siya, ay, wala naman. Delay siya mag-start. Delay. So, nag-delay. So, sa may tabo before, karoon ka na. Lang connectan og excess sine wave. So, I hope ma-visualize lang ninyo, ha. So, kani is arbitrary running ang mga values sa phase angle. No? 90 degrees on akong gipili dire. Pero sa BPSK is 180. Okay? Meaning, if logic 0, or sugod sa logic 1, so if logic 1, so kung 0 ang phase shift, as usual na siya. Wala na tayo gibuhat sa carrier signal. Yan na nagyapon. Whereas if 0, meaning shift na to siya 180 degrees, so in this particular case, dili mag-matter kung i-advance ba siya or delay, kay 180 is half man sa isa ka period. So itsura sa signal is meaning posible siya nag-delay 180 degrees. So instead nga dito nag-start, dili siya mag-start. Dili siya mag-start. Then, ato lang butangan po another one dire para kompleto. So, muna itsura sa atong output waveform sa BPSK signal.
BPSK nga output signal. So ano lang nato example lang ni. Ang atong input lugar is 10110. Yan na 10110. So ang first one is this one. 0 1 1 0. Yan na. Walang 1 0 1 0 0. So far sa kaning example na question, usabtan na ba ang possible na output for BPSK? Usabtan na ba ang phase shifting? Sabtan pa, sir. Sabtan pa. Okay. So another way to describe the phase shift keying schemes, whether BPSK or MRE PSKs, is this one. No? This is what we call a constellation diagram. Based siya sa phasor diagram. Phasor diagram maning sa left. I think it's exactly the same na gid siya. But constellation siya kay mala siya ganang constellation ito sa sky nga makita lang is mga dots, no? So natay vertical axis o horizontal axis. Horizontal axis kung naa ang atong dot kibali sa horizontal axis na nasa right, that means 0 degrees yung phase shift. So ang atong duha ka dots dire is this one, no? Sakto gid logic 1. So this will signify logic 1 and this one will signify logic 0. Okay? So manang constellation diagram for PSK, no? Another thing nga atong timan-an is tungod kay ang PSK is constant amplitude, the distance from the zero origin padlong sa any point should also be constant. Okay? So meaning the distance from this point to that one and the distance again from the origin to logic 0 are equal. Okay, para sa mas amplitude. So we'd expect na the dots fall in the same circle. This is ako ang perfectly drawn circle dili try lang nako. But para siya gingani. Yan na, they fall on the same circle. Almost perfect. Yan na. So for higher PSKs, we'd also expect nga yan agapon, no? But for higher PSKs, let's say for example binary man is so wala gid ka dot. Let's say 4 PSK, no? Or QPSK man ang proper name sa 4 PSK. So 4 siya dots. So ignore lang ni kay dili ang position sa 4 PSK. Ang 4 ka dots is naa dire. Diha. No? So maabala nato ni later. Samo. So posible nga this could be our 00, this could be our 01, our 10 and 11. Yan na. Kung 8 PSK, pwede dire, no? Same na gyapon nga circle. Then 8 lang ka, dots. Kanya din, nalian lang niya. Hindi na siya exact. So this could be our 000, 010, 001, so on so forth. No? Do you get the picture with regards sa
constellation diagram. Sugod lang sa dire, sa simplest one, sa BPSK. Ay, sir, question lang, sir. Adtong Yes. diagram. Ah, Sir ba? So, every point lugar sa katong circle, sir, kay represent og binary representation or kato lang murag every 45-degree angle ba to katong dots nimo. ga-represent siya og for one thing, every dot sa constellation diagram is ga-represent og isa ka digital output, no? Dili necessarily binary kay kung 8 PSK din na binary kay 3 digits naman siya, di ba? Binary magyapon. So kada isa ato is ga-represent og possible nga binary output. Yan na lang. No? Mm-hmm. So yes, marag mo affirm ko sa imong question. Kani sa BPSK is duha lang man ang possible output. So duha lang pud ang kuan. Again, BPSK. So m is equal to 2 possible outputs. So n is equal to 1, meaning 1 bit. 1 bit lang ang ma-carry or makaya og transmit for BPSK nga scheme or system. So our 2 possible outputs is this one and this one. Sa logic 1, kani makaya pa nig-drawing kay do pa man kabuk, no? So soon din ako ni ma-drawing tanan kay complex na, no? So muna iyahang logic 1, muna yung logic 0. Okay? So I think so far understandable man na, no? Again, ang constellation diagram is a convenient tool for us to view kung saan mga possible outputs. No? Although it doesn't necessarily tell us how, no, yun sa pag-produce ng mga output. So with that, we'll go to the circuits or systems. So this one is the BPSK transmitter. Ang main dire nga actor or system is ang balance modulator. This one, balance modulator. Ayan siya. So itong binary data input is mo sulod dire at this point. Di siya mo sulod atong binary input ang atong 10110 so on so forth whatever. So di mo sulod. So it is represented by either 5 volts or 0 volts. And then i-convert sa na siya para magamit sa atong balance modulator. I-convert na siya og so itawag ani nga stream ha, bipolar man siguro ni. Mabututan ni pohon. Kani is unipolar man siya because 0 and 5 volts man. Kani siya, so posible 5 or negative 5, no? So mga 5 volts sa input is i-convert as is lang niya. But ang mga zero logic, instead of 0 volts, i-convert niya og negative 5 volts. Kay normally, ingani gid ang represente ang mo na siya ang output sa mga most systems before transmission, 0 and 5 volts. Pero for it to work, no, or for it to be used by the BPSK, instead nga 0 and 5, 5 and negative 5. Or arbitrary man nun ang choice of levels. Pwede gani positive 1 and negative 1. No? Pwede gyapon ana. We'll know later unsa ang gamiton nato sa atong BPSK nga scheme. No? So okay. So meaning dire it might be plus and minus 5, no? Ang mosulod sa atong balance modulator or plus and minus 1 might be like that. So when you say modulator, simplified noon kayo ni siya nga definition ha, pero we could think of it as a multiplier, di ba? Mara siya ingani, that's why x bitaw iyahang symbol. Kaya marag i-multiply lang niya ang duha ka signal A and signal B. Ang output is malagi multiply ang signal A and B.
So malagyan ng modulator. We could think of it as that one. Pero simplified na kaya na siyang explanation. But most of the time that works. No? So unsa ato i-multiply sa atong binary nga input sa atong plus minus 5 or plus minus 1. Ato i-multiply og reference carrier. So atong carrier ang gamiton is of course what we mentioned earlier, ang atong sine wave. No, ipagi lang siya buffer para mas clean. So sine wave naman gyapon ni dire. So even if wala ni exist ng buffer, kabulumantang dili kaya na siya makamake og difference. So sine wave, i-multiply kay bale ang atong input nga voltage levels and sine wave. So mabala na to later sa itsura sa kaninga point sa circuit. Diha. So before siya ipadto sa atong transmission media, no? Kagi sa siya bandpass filter. Okay? Para restricted lang sa kana nga bandwidth ang output. Ang output sa transmitter, in effect, ang input later sa receiver. So maybe ang transmission media nato today is wireless or wired medium. So interesting part here is sa itsura sa atong balance modulator. Okay? Unsa ni nga circuit ang balance modulator na-encounter niyo din sa COM1 or COM7? Simple na din ni siya nga circuit. No? Time answer? Nanonood na ako. So this is our balance modulator. No? Simple na kaayo. Composed of two types of devices, transformers and diodes. No? Kung man bridge, center tap. Yeah, I think center tap ni siya nga rectifier configuration. Doon mo ato? Center tap. Select 1. So, dili na ito ipasulod ang atong carrier. Dalagi tayo. So, at this point na ito ipasulod atong carrier. And dili ang atong data. Dili. Muna ang either plus or minus 5. Pero I think 1 ang gigamit sa kaninga scheme, so we'll use that one, plus and minus 1. So, doon lang mo ng possible inputs, so dali na nato ni ma-analyze. Later, di na ito necessary nga magtagsa-tagsag yun pag abot na to sa higher level nga PSK. Pag masabtan na to ang basics, di na nato necessarily isa-isa pag yun, no? Pag maabot na to sa di na natin necessary isa-isa yung mga possible inputs sa modulator pohon. Okay? Kasi same naman gyapon ng modulator circuit ang gamiton. So let's say logic 1. No? Logic 1. At this point na atay plus minus 1. 1 volt. Which diodes ang mo turn on? Naman tayo upat. Diode 1, 2, 3, and 4. Which diodes ang mo turn on if which diodes ang properly bias if natay positive 1 dire, no? Mamaya ang positive, ano siyang negative. Which diodes ang mo turn on? Like to guess. Yeah, the 1 and the 3. Sure, 1 and 3. So naman kayo ni siya kuan jud, no? I-transform gid bitaw nato og atong naandan nga bridge nga circuit. Katong anak bitaw. Yan na.
So sa ing ani asa si D1, D2, D3, D4. Huwag mo ni si D3. Ano? Anong D2? Dapat positive dili mo ni si input, no? Ako lang dalawang drawing yung mga di ko satisfied sa akong kuan. Masyaging ani, no? Sure ko kadumdum pagin mo ani. So si binary data nato, this one is located here. Diba? So this is D1. So kani isa ko lang i-convert ito gingan na ha. Muna siya si D1. Ano dili ang kuan. Dili ang input tayo, diba? Yeah, kibali mo ni ang atong carrier. Mo ning D1. D2. D3 ni siya D4. Na. Okay. Pokeball. So, if positive ang atong input, medyo madugip kito gamay dito. Sige lang. If positive atong input, meaning logic 1, dapat ang atong carrier is dili mag-flow para ay, bali. Kasakto. Ali, diday. Okay. So, save din atong kuan. Logic 1 day dapat isingana sa kaninga scheme, no? Para ang mo turn on is si diba? Kana. So ang first is mo turn on si D1 ug si D2. Kanay mo lang mga on. Such that ang output here is the same ba, no? The same as carrier. Sine wave, nga walay phase shift. Whereas, if negative 1 ang ato input, ang mo turn on is si D3 and D4. Na. Para ma-satisfy ni siya nga bias, no? Ang output na to then is yan na. Kung logic 0. So this is logic 0. This is logic 1.
So mo ni siya nga circuit class ang naa diri sa tunga, no? Atong balance modulator. Okay? So this is the example nga kung giikon earlier, no? These are the possible output waveforms for a binary PSK. So muna iyahang receiver, transmitter, and modulator. So sa receiver, remember, na ang kung logic 1 is sine wave lang or sine 2 pi f or omega na omega t. Omega is 2 pi f. Okay? Whereas kung logic 0, negative sine omega t. Muna siya ang output dyan. Before tanabot og negative sign, siya as if sine wave nga naka-shift og 180 degrees. So 180 is pi, no? Omega t minus pi. And ang identity sa sine, sine identities, is equal ni siya sa sine negative omega t. And another identity sa sine is kung negative yung argument, pwede rin ipagawa sa ang negative sine negative sine omega t. So yung possible outputs for a QPSK system is plus minus sine omega t. So i-reverse lagi po na to ang gibuhat sa transmitter. Ipaagi siya bandpass filter, then igagiga po ng balance modulator. So if ang input here, this point kay filter naman no? At this point, bandpass filter, ipapass through lagi po niya totally ang signal. So ang input dire is the same yapon, either plus or minus sine wave. So if this is a modulator, kung sa iyahang i-modulate, another sine wave. Notice. Another block diagram dire or system we call the coherent carrier recovery. Ang main purpose lang gid niya is to synchronize, no? This is just for synchronization purposes. Synchronize ang phase, no? Phase sa atong input kanin this one, sa input natong sine wave to that of the carrier, to that of another sine wave nga i-multiply nato pamagi ang modulator, no? This is just for synchronization purposes. Synchronize para ma-synchronize ang duha ka sine wave nga i-multiply together. So ang atong first sine wave is ang atong input, ang another sine wave is this one. Another sine wave na siya. Parang output dire, output sa balance modulator is plus minus sine squared omega t. Believe it or not, ang purpose sa low pass filter here is i-cancel out niya ang sine wave, no? Para ang output na lang at this point is plus minus voltage level. No? We'll know in a bit on sang pilay value ani nga voltage level. So dili pa siya 0 and 5, no, or 0 and positive value, but plus minus pa. So ipagi na po nato og
the same earlier, no? Kuan lang ni siya kanang iyang inverse ng level converter to convert it from a plus-minus voltage to a plus voltage and zero voltage. So, munang purpose sa level converter. So, we'll end up with the original information signal. So, interesting here is this one, no? Ipaagi niya og before mo output sa balance modulator, i-multiply na pud niya again og sine wave, no? Sa purpose ana para maka-create ta, no? The purpose of this one nganong mo i-multiply na to og another sine wave para maka-create ta og DC level para ma-discriminate kibali or ma-distinguish sa atong level converter, no? Unsa ang positive o negative or logic 1 and logic 0. Sige. Dito. Medyo mathematical ni siya gamay. So this is the transmitter. Ang possible output niya is again plus minus nga sine wave. Minimo po niya atong input sa atong receiver. Muna siya atong input sa atong modulator. And i-multiply na to siya og another sine wave para makaproduce ta og possible outputs nga plus and minus sine squared. Sige. Unsa ang identity sa sine squared? Or x na lang ni. Kisay na yung mga identity stable diha. One minus cosine squared x. Ito ha. Nag-involve to siya 1/2. So, ana akong uncle, si Uncle Google, 1/2 minus 1/2 cosine 2x. Same ni Miko? Ani Rex ay 1 minus something manini. 1 minus cos 2x over 2, sir? Kana, sir? Kaning 1/2. 1/2? 1/2 minus 1/2 cosine 2x. Ang screen. nasa libro, sir, 1 minus cos 2x over 2. Parehero ka na. 1 minus cos 2x Ay, over parehero man 2. day. Parehero Nay day. 1/2 sa gawas. Nay 1/2 sa gawas. So 1/2 times 1. 1/2. Oo. Diba? 1/2 Parehera. minus... So, parehero kung din, eh. sir. Yan na. So, kung negative sine squared, kung negative sine squared x kibali, so negative 1/2 plus 1/2 cos 2x. So, ano yung mga possible outputs? Dire. Dala. So, si sine squared x is game na itong malaging ato. No? So, mo kibali na yung mga possible inputs before sa atong low pass filter.
So, yung say low pass filter, ipapasto lang niya is mga frequencies nga below the specific range, meaning na yung mga or pwede niya ipapasto mga DC nga signal, ibali. Then ipa-filter out niya ang ay mga sine o cosine components. So mahulog ani is mawala na ni sila. Such that ang magawas na nga possible output sa low pass filter is plus minus 1/2 volts. So 1/2 volts ang gigamit dai. So plus minus 1/2 volts dai ni siya kani siya. Plus minus 1/2 volts. And ang positive 1/2 volts muna siya itong logic 1, negative 1/2 volts. Muna siya itong logic 0. Before that, i-convert pa dahil ni sa level converter o ang 1/2, i-convert niya og posible plus 5 volts, positive 5 volts. And ang negative 1/2 is i-convert niya og 0 volts. So, yan na. I think pwede rin niya siya buhaton sa isa comparator. Okay. Sabtan na so far ang mathematics behind sa binary phase PSK. Ta, basin. Sige. Kay if nasabtan nato ni, dili na kayo iana kalayo ang explanation sa higher level na PSKs like MRE PSKs. So any PSK modulation scheme where the possible outcomes is greater than 2, let's say 4 or 8 or 6, is what we call an MRE PSK. So kung pila yung possible outcome, mao po to ang pangalan sa kanang PSK. So for 16 outcomes, we call that the 16 PSK. Kung 8 PSK. Kung 4, my special name, we call that the Q PSK or quaternary PSK or quadrature PSK. Basta Q, 4 na siya, no? Except siguro sa QAM or quadrature amplitude modulation. So ang QPSK is M is equal to 4. So for MREPSK, so for BPSK di, no, wala na akong emphasize earlier, the bit rate is equal to the baud rate or the baud, no? 1 bit naman. So isa na po ka symbol ang needed, no, to transmit 1 bit. Whereas for MREPSKs, the bit rate is always greater than the baud. Now, for example, there are 4 possible outcomes for a QPSK represented by 4 possible symbols, but each symbol represents 2 bits or a die bit of information. Therefore, while the baud is 1 symbol per time, and I think it's always that, no, the baud is pwede na to kasi tawagan anong ikuan kanang i-reference, no? Yeah, i-reference na to that if the baud is always 1 symbol per time, for a QPSK, the bit rate is twice that, 2 bits per second. So example, sa kuan before, PSK or BPSK, let's say for example, 1 0 1 0 1 0. Example lang na siya. Or 1 0 1 0 na lang. So kung BPSK 1 0 1 0. No? Whereas for QPS
Sir? Sir? MBI, sir. QPS. Toot, toot, toot. Burnout, Grabe. burnout. Perfectly cut screams, man to ba? Perfectly cut lessons. That turns That's okay. 1 minute though. Break sa daw, break. Oh no. Di ba bod tong katong, di ba one symbol ang bod, di ba? Isa ka symbol kay katong 1-0. Mo tong, di ba Nil? Yes? Oh, char. Murag. Ito last meeting ba kato bitong abi na tog 10 pero 1-0 man day. Ay, kato, Bob. Hey, sir. Ay sir, bod to sir. Welcome No? back. Sir. O, Kyrie. Oh, sige sir, unsa na sa QPSK sir? Ay, nakamute ka sir. Hello. Hello sir. Hello, sir. Hi, Ako sir. dapat Welcome back. Ako dapat nawala. QPSK sir. QPSK. QPSK? Oh, like, pag yung gini mo Q sir, nawala ka sir. Sige. Okay ba? Nakita lang ang screen? Oh, yes sir. Sir. Okay. So, nag-erase na gani ko. Taod giday ko, no? Nawala. So, I think yan ito akong blowing kanina. So, maning sa BPSK. Magdili ko nawala, QPSK. Dala sir. Ana, okay. So, I hope it's clear here sa atong illustration that the bod, no? Morning per second 1 second, 2 seconds. That the bod is one symbol per second, right? Yes sir. Sa Sir. Sir? Unsa na asa? Ay dala sir. saan? Putol-putol ka sir. Ay, putol-putol na pod. Murag na okay na sir. Sige. So, notice here, if mo na itong 1 second, so itong bit rate, BPS, is 2 bits per second. Ano ninyo? So, mo sir no katong one baud is one symbol unya. First symbol kinay 1 ug 0 mo ba ta sir? Per symbol, depende sa scheme, depende sa no, sa MRE. Pero Ang bod- kani sir, 1 ug 0 ang Kani 2. 2 di ba 2 sir? ni. 2. 1 baud is equal to Duha ka bitrate BPS. duha ka bit, duha ka Sige. bits per second. That is for QPSK. No? So I think makita na tong pattern. Let's say for example for 8 PSK, pila ba na siya ka bits? 4 bits. So 4 bit per second per symbol. No? Kung man 1-0 man ni siya. Kani 1-0 gyapon. So for quaternary phase shift keying or QPSK, mo ni mga possible na output signals. Mo ni so gidapat na nga kuan ha, kaning illustration is dili ni siya mao ang pasabot pero ako na lang gamiton kay naman lang ta dire. Let's say for example this is 1 second, 2 second, 3 second and 4 second. And mo ni atong input data, 1 0 0 1 1 1 0 0.
So I think it's clear that for every second, ang bit rate is 2 bits per second, right? 2 bits per second. Another 2 per second. Another 2 per second. Whereas ang symbol is only 1, no? 1 symbol for every second. Another symbol for the next second, another symbol for the next second, and so on and so forth. So ang atong kuan, ang atong reference signal here is still the sine wave, still that one. But ang phase shift or phase shift is not, dili na siya 0 and 180. Our phase shift here are these four. 135, negative 45, positive 45, and negative 135. Yan sila. Kung sa equivalent sa negative 45. 360 minus 45. 315, no? So, pareho na sila. And positive 225. So, manang mga angles. These are the four phase shifts na i-undergo sa carrier when we say QPSK. So, sa itsura na sa Constellation Diagram, nara. So, muna siya ang positive 45. Muna ang 135. Kana ang 225. And so, itong isa 315. That one is the 315. Mas standard magod kung positive na angles ang gamiton. Pero, parang ng negative 45 o positive 315. O negative 135 and positive 225. So, kanipong upat, these four also lie on the same circle. No? So, di na ako magduha yung circle kaya di na siguro na ako ma-perfect this time. At lang i-think that the distance from the origin to these points are equal. So again, they lie on the same circle. So, muna yung phasor diagram, parara. And this is its truth table. So, notice this time we have two binary inputs, the I and the Q. So, I signifies in phase. I means in phase. And Q means quadrature. Or 90 degrees out of phase. So, asa magiging ng 90 degrees? The distance from one level to the other is 90 degrees. So, muna ang 90 degrees. And the same with the with all the others. So, kung 0, 0, if mabalik ta sa atong original na equation for our carrier, sine omega t plus phi, muna yung mga possible phi's. Negative 135, negative 45, positive 135, and positive 45. Now, arbitrary na as of this point ang pag-assign ane. No?
sa mga digital nga combination 00 to 11. But constant ni silang mga angles, no? It will always be negative 135, negative 45, positive 135, and positive 145. Positive 45. Hindi ma-move. Next page. Last page na eh. Diba? So this is the QPSK transmitter. Kung atong kuan lang, observe kaninga points. Muna ang transmitter sa BPSK. No? May modulator, bandpass filter, carrier, o bandpass filter sa output. So, ang QPSK transmitter is as if duha ka BPSK transmitters nga gi-parallel, no? Two BPSK transmitters in parallel. So, how do we do that? We make use of a bit splitter. So, this is a bit splitter. This is a digital circuit. Digital sequential circuit. Meaning it's made of logic gates and flip-flops na atong ma-discuss sa ECA 18. So right now, yes, is lang nato that the purpose of this circuit is to separate two succeeding bits. Okay? So for example, ang atong input is 0101. So muna ang atong muna atong, in this case, this is our MSB. Okay, pasululay naman siya sa system. So muna atong MSB. If we write this paper kana mag-perform taog logic nga arithmetic, I think it's this one. 1010 base 2. But because pasulod na siya sa atong system, muna siyang most significant bit. Sa bit splitter, kuha siya og duha gikan sa input and i-separate na niya. Meaning, ang first nga mosulod is ipadun niya sa I. Ang second is sa Q. So, ang mosulod diri is 01. Then, i-split lang niya. No? So we know that this is a sequential circuit kaya na-clock. Na-clock input. Ay, sir. Question lang din, sir. Yeah, ends. Ang bit splitter, lugar, sir, more lugar, ginasort niya, sir, dili literal nga ginabulag niya? Or... dili siya sort. Malagyan na, literal niya ibulag. Ay, bulag lagi niya. So if 1-1 na, niya. sir, 1-1 sa ng output. Oo. If 1-1, 1-1 ang output. Ibulag lang niya. Dili pa sa tong splitter bitaw nga to na kuan before na kuan nga power splitter man tawag ato na circuit later nga ma-encounter gyapon nato na. Let's say for example, natay sine wave, then natay splitter. Ang output sa duha kay dapat ka sine wave. Yan na. So dili nga nang splitter. Dili siya malag ka ng splitter nga to andan. Ibulag gid niya ang bits. So isa is mapadulong sa I, ang the other is Q. So mukha siya one die bit at a time, no?
Oh, so when you say 1 die-bit, that's 2 bits. 1 die-bit man yun kanina akong gi square. So I think before ani no, in between here, in between somewhere here is nagyapon tong kuan. Kani bitaw oh. Level converter. Nagyapon to level converter dapat. Okay? Alagi, dapat na level converter kani mga X marks sa spot na nga mga parts. Dapat na mga level converters dire. Kaya ang 1 0, iya pa man translate og plus and minus 1. Just like this one oh. So dapat na ni level converters here. And napod ni level converters here. Para ma-translate ang ones and zeros into positive and negative 1. So nagyapon tayo carrier before ta mo gawa sa modulator. We still have the carrier nga ang iyang input is sine wave. But for the other, for the qubits, instead nga sine wave, cosine wave. So how do we transform a sine wave into a cosine wave? We just add a phase shift of 90 degrees. Nadili pa ni mo ang phase shift that we are talking about, no? Para lang makaproduce ta og cosine wave. Pero if natay cosine wave nga oscillator, all the more nga beta, so ba? All the more nga the better. Kung natay separate dire nga kuan, cosine wave generator. Di na to need og phase shifter. Pero tungod kay isa ra atong oscillator and sine wave siya. Ngita na lang tag phase shifter. Para sa mga qubits, ang i-multiply sa ilaha is cosine. So, the possible outputs now, after sa balance modulator is plus minus sine. Sa Q nga part, plus minus cosine. Kuha ninyo so far? Plus minus ni because either 1 or 0 man ang atong Q nga bit. The same here. Plus minus siya because either 1 or 0 man pala atong I nga bit. And before ipa-output sa atong, or before siya i-input sa atong medium, ipagis na to og linear summer. So, mara siya addition nga circuit, no? Ang good siguro gyapon na sila nasa suldaan ng linear summer. So that ang possible output sa atong QPSK is mathematically it's plus minus sine wave and plus minus cosine wave. So pila ni nga combination? Kani, pila ni siya ka combination class? Tura? Plus minus sine and plus minus cosine man. So we have sine plus cosine, negative sine plus cosine, sine minus cosine, and negative sine minus cosine. So these are the four
possible outputs, no? So unsa man ni sila? This might be 1-1. Again, arbitrary ra ni siya. But pwedeng ani, no? This could be 1-1. Ang negative sign, positive cosine could be 1-0. Kani 0-1. Kani 0-0. So muna ang mga kuan, muna siya ang mga symbols na magrepresent sa kada dibit. A sine plus cosine nga wave, a negative sine plus cosine nga wave, and so on, so forth. So kani sila, muna siya atong input sa QPSK receiver. Diba? Muna siya itong input dire. Pagig band plus filter. Then, pagig power splitter. The power splitter is different from the so ito ganyan, bit splitter. Ang power splitter is kaduaon lang niya i-replicate, no? Or i-duplicate niya ang atong input signal. So, whatever goes in here will go here and here. So we have a carrier recovery circuit para ma-in-phase ang atong i-add na pod ng mga carriers ng atong input signal. So the same gyapon sa silong is ang atong input na example dire, ang gigamit niyang input is this is just one of the possible inputs, right? Negative sign, positive cosine. Diba? Negative sign, positive cosine. Ang saban niya siya? 1-0. Okay, 1-0 ni siya. Diba? Product detector, sa receiver naman tayo, no? So, product detector, siya inverse modulator. Notice na this one is this, no, times this. Sakto? Ang kuha ninyo? I-multiply ang duha ka signal. So this is a Q, a part. Sa I, the same gapon. This one, ang output sa atong product detector is the product of the carrier and the input signal or output sa transmitter. So kani, this one ipagig gyapon niya og low pass filter para ma-separate ang DC, no? DC lang na component. So mo gawas dire is positive 12, dire ang negative 12. So mathematically, how do we do that? How do we kung atong sa ba to? Before ipagi sa bandpass filter or output sa modulator, looks like this.
the sine wave, x lang ibutang nga where x is equal to omega t, is multiplied by our input, negative sine x plus cosine x. So this becomes sine squared x plus sine x cosine x. So kinahanglan na punta mag-invoke og mga kuan, identities. Identity sa sine squared x is malaging ani 1 minus cosine 2x. Say kuan sa sine cosine identity. Sine cosine product identity. Sine times cosine, diba? 1/2 sine, in this case parehas naman si x, so 2x plus sine 0, x minus x man eh, so wala na siya. Technically, ang mahulog ani is kung ato gining i-operate, mahimo ni siya negative 1/2 plus cosine 2x, which ma-filter out lagi hapon, plus 1/2 sine 2x. Ma-filter out lagi hapon. So, ang output ani is negative 1/2 volts or 0 logic. Diba? Logic 0. This one. Sub 10. Getting there. So, wala man tayo enough time, no? It's already 3 o'clock. Ako unta tong kani nga part bitaw. Atong taning receiver na to, receiver na to nil. Actually, dito naman taman. Pero I think akong na-skip ang kani nga points. Giunsa ni sila pagkuha kani mga angle. Wala sila, Weird kayo kay dagan taas kaya to mathematics dire. Involve patagduha ka identity para lang i-filter out and gawas na day gyapon kay negative plus minus 1/2 na day. Kuha ninyo guys, no? Ang kanila day ang atong need i-extract kay mga filter out today na sila kana sila nga mga expressions. Kani gusto na ko ni ikuan kani focus ana malagula na ko ni na kuan this afternoon. Dili ni nga part dili Nani sila yung mga identity, di ba? Na identity ni sine cosine, sum of sines and cosine nga identity. No? Or sige, assignment lang siguro ninyo no? Ipakita
kung asan is lagikan, no, kaning negative 135, negative 145, positive 135, positive 45. Ay sir, question lang sir. Ah, Di ba kanang 135 degrees katong mga positive, negative 135 ba? Kung negative lugar sir, in terms of phase modulation sir, kasabot lugar na negative sir kay early siya mag-start, niya ang positive kay delay or not necessarily. yan na. Kung sakto ka ends, pwede na tutunaw na sa ingana ang itsura sa waveform is ang itsura sa waveform is mga siya sa to imong term nag-advance. Advance Oh, to imong term. advance Advance of of delay man na siya. Oh, advance of delay, di ba? Advance of delay na siya. No? Kung atong tanawon sa kuan o oscilloscope kibali, ang itsura ana is sakto to imong term nga gigamit, advance of delay. Pero ang phase difference here is ang phase difference with respect sa carrier. Yan na. So dili necessarily gyud nga nag-advance siya or nag-delay siya. But kung i-compare sa carrier, ang atong output is na ay difference nga kato nga mga angles. Ay kuan lang sir, like na-curious lang ko sir. Unsay real world ngano kailangan ka mag-advance og delay og wave like kung real world na lugar like unsay na ngano kailangan na Kuan, kinanglan siya nga na advance or delay kay para natay lahi nga mga symbols or combinations kani sa screen bitaw. Kay kung dili na to i-manipulate ang phase or wala phase difference, isa ra kabuk atong carrier sign lang. Or kung duha 0 ug 180 lang siya. Pero the more phase difference nga possible, the better. Just like this one, natay 4 phase difference. So, kinanglang yun siya i-advance og delay kay para natay mga lahi-lahi nga klase nga mga symbols possible. So, dili gid siya necessarily nga advance og delay nga nahitabo ha. Pwede lang nato tanawon na si ana for visualization purposes. Let's say for example kani mo man ang sine wave. But ang nahitabo is ani. So unsa ba siya? Na siya phase difference nga this one ani kataas. Kani, no, kana. So that is sakto dayo. This is 135 more or less. Bitaw, is there any questions? Libog pa siya sa sugod. Honest to goodness nga kuan. Libog pa. So isa sa things bitaw nga dili wala kay nakapalibog is ang pagsubay lang, no? Subay lang ninyo ang block diagram or ang circuit sa transmitter receiver. Sa kana nga way somehow mas clear na sa things. Pwede lagi po ninyo i-rewatch. Ang math lang yun din, no? Ang math nga need or ang need sa math is sa transmitter nga side para ma-extract ni sila kaning mga angles which wala nato nabot this afternoon. And sa transmitter nga side, sa receiver nga side, I mean, here, kaya para makabalo taon sa i-filter out. Or kung sa math pa sa i-cancel. Ang mugo sa daig gihapon is either plus minus 1/2 volts o yun. Meaning katong na mga cosine ug sine components, mga filter out to sila. So yan lang siguro, no? I-rewatch lang siguro. Stop na ako og record.
Any more questions? If wala na, Ay, sir. Coverage, Ay, sir. Sa prelims. coverage. Sugod sa sugod taman, dire. Wala Taman sa hangyo, na, sir. kuan. Taman FSK. Mas hindi, sir. Bakit naman? Sige, taman FSK na lang. Sige lang, ayaw mo ka-worry, multiple choice na siya. Just to test kung kadumdum mo sa itong mga nang-discuss. Sige, FSK lang sa kay mobalik man dahil gyapon ko ani next meeting. Wala pa magutan ako man good. Napay 8 SK, 8 PSK, napay 16 PSK. Kuan siguro mga maximum na ng 20 items. Multiple choice. Ano po yung sir? Kanang buzz and woody nga problem. Wala sa siguro yung ato. Nick. So, basically, kaning QFSK, sir, wala ni appeal. FSK lang yun, sir. Hindi man ni QFSK, kung man ni QPSK naman eh. PSK day. Oo. Ay, okay, never. Okay. Okay. FSK na So, taman. Sige. Wala okay appeal lang. ang PSK. Okay. Alright. If there are any questions, sige. Dismiss ita. See you tomorrow, guys. Thank you, sir. Pedera. Sir. Pedera Rex. Sige. Bye-bye. Bye, Bye, sir. sir. Thank you.